O wangalizi watukufu wahe Facebook FM, nane La Baraka FM. O, riparisana ula wakati kama laada wa humnikani zazuha nyumeni. O, rihundre bahati le trasi la pvasa yinu, kaunga mdjuwa ukaya hunu Komori ngasina saa ya 3 na dakika 26, hunu Facebook FM. O, Maître Ahmada Mahamudu hadjitsengeleza harumwa embawa matangazo ya La Baraka FM ne Facebook FM, yadje yawonese utukivu ikao nguhisu ukaya hakaziwa panda, hakaziwa ndrabo, nande mwananyasi Bashar Kwani, ikao ngudjihundru harumwa yentsi ya Dar es Salaam, yawonese ukaya Ahmada Mahamudu ngurengo ledji la Ahmed Abdallah Mohamed Sambi, ngurengo Sambi, yemrumia hamkaza duka, ngwendo yerenga mapatro na wadjeni mapesa, yedjamba ngwendo yatowe Sambi, werenga le pumba la mali ilo, welirumia, wedjimilikisha, ndaye ne Yusuf Mohamed Bwana. Ikao nguwoneso uka ndaye ne Yusuf Mohamed Bwana, wende Dar es Salaam, waonana na mapatro, wadjeni mbali na mbali, wawanika tabo la mali indji, ho ukaya pvatsike voti, ho shinda pvake voti, ho shinda zindrongo zindji ke kanuni de kari ho bowa. Ahmed Abdallah Mohamed Sambi, omba pvanu yaliyo. Wanikwa ze mali izo, wadja wazinyinya wapvi. O, ntsu dhukuru le suala la Fahmi Said Ibrahim, wo ngudjodja yambe zahahe, sha Maître Mahamudu kadjalatsa wakati, ngundzo yadje yaunishiyo wa Komori, djumwa le pande ikao hakaziwalo, yadje yadjeleze hosoni mwa Bashar Kwani, ili hwamba ukaya, naye Ahmada Mahamudu kana usubuti yahane nge tayari nde hashtaki, hau yasome hitima, au asubuti yambe zo ndrabo, yadje yatowe ze preuve. O, Maître Ahmada Mahamudu, salam alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ngawe ne nafasi ya ufanya ye droit de réponse, djumwa le pande Bashar Kwani, yahoneso ukaya, hwende hurenge mali ne Yusuf Mohamed Bwana, ngorumiyo le dingo la Sambi, hautumia harumwa le dingo la Sambi, haurenga mali mwamba mwendo mwahifadhwi Sambi, hakahwe hantsi wo wana ne famiyi ya Sambi ushahidi, ya ukaya ngorumiyo shwayi, rawere Yusuf Mohamed Bwana, ha mali mwazirenga Dar es Salaam. Ngawe ne nafasi Ahmada Mahamudu. Marahaba, mbaba Daria, handani madama leo nde awal Muharram, na nirenge fursa yinu nibushuriye maislamu, haini pvahanu ikao ndo waliyo, harumwa ye dunia, nibushuriye wa Komori, haini pvahanu ikao ndo waliyo, mwaha mwema wa kheri na baraka, Mwenyezi Mungu yadjaaliye, ike wapvira, karidjara nvu za bure, yadjaaliye ike unu rendao, ngaridjo ndjiza jitihadu, harumwa ze amali ndjema, Mwenyezi Mungu yaripvwene shari sha heze amali mbi. Za pvili, Facebook FM, nimshukuriyeni, hauka tsi mtsahani, ngodjuo uka mi ndja hundre bahati ya udoka ntsu hangu nerume telefoni, hama wandru wadjina, sha ika ngamrongoo mi udja mahala mada hunu. Wenge randzu wakati naishiya oyi mwanadamu parwa Bashar Kwani wa mvumbuwa pvanu, mana mi ntsumdjuwa dzina, sha tsishiliya ye video yahahe, ye mdrumshe hangu hanambiya ukaya pvala djana ye haishiya. Ezazo kadjaka hanambiya ze habari. Sha pvo ne buliya nishiyao, ndapvo yanambiya uka hari pvanu, hunikiwa mapesa, ndawe na Yusuf Mohamed Bwana, na Fahami, mbapvo, mimi tsinikiwa mapesa sibabu Sambi. Hari, bon, tsi mwambiyo uka mwishiliyo, tsishiliye video yahe mwananyasi uwo, ye video yinishangaza. Yo nde mana hadja pvanu. Ye video yinishangaza, haukaya owanidjuwa Abu Abdallah. Mimi tsi mdru wokaziwa ndrongo hama ndizo. Enge Bashar kadjaka yamba ukaya, nguniruhusu nsome hitima ntsodjo isoma. Fatsuze pvo yamba ukaya, eka ngamhano na nsome. Apvo nge, Bashar hamba uka tsika Dar es Salaam ndami na Yusuf Mohamed Bwana. Ngamwambiyo wa Komori, warangaliyao pvanu wadjo rishiliya uka izo ndrabo, thumma ndrabo. Ndjaparo dungana na Yusuf Mohamed Bwana, hwenda Dar es Salaam. Dar es Salaam. Izo ndrabo za handani bo Bashar ngandzo udjo kao hamba ndrabo. Za pvili, hamba uka tsindje harumwa majumba ya ubalozi, zazo kadja vumbwe majumba ya ubalozi kandje shiya nayi. Sha hamba tsindji harumwa majumba ubalozi, tsionesa ukaya namrinike mali, beka mrinika mali ngaridjo fanya kudeta, hau ngaridjo fanya maandamano, ridéstabiliser Azali, Sambi yadjo uroha. Ngamhutsaho bo Bashari ba hamba ngawe ne ze nyishahidi, uke radhi uzitowe, ze nyishahidi zaho mahala nandjia, ne namna nakauninko ye mapesa uzitowe unike wa Komori. Ngamhutsaho uzitowe lera nda inu, utsina tsi wakati zitowe. Eza raru. Hwamba hoke kaze ndrongoo zinu, ngamwambo zinu ndrabo, ena nsome hitima. Apvo nge apvo ngamhulaho bo Bashari, nilaho wa Komori. Ya ukaya usiku wa maudu hwandza Mungu, maudu mfumne. Leo mfumraru, apvanda pvo nadjuwa ze habari, enge tsika na nafasi ya ushinda nzifanye, leo tsidjo zifanya. Na maudu. Sha, ndo usiku wa hitima ye muhimu ndo ukaya, umdjuwe ze habari, na mdjuwe ukale ufeti. Yapvo lazima ridjipange, hauka eni wakati mrendo yafanya ndrongoo hama ndizo, ngandzo mali. Yapvo ngamdjulizo Bashari. Ba hamba nisome hitima. Ngamdjulizo Bashari. Nidjulizo wa Komori wanishiliyao ka mimi, Ahmada Mahamudu wa Mrumba Bashari ndo hula Shomoni. Usiku wa maudu eka Mngu apvendze. Eka ruswali ya dhuhuri. Ngamombo Mnyezi Mungu nundjiliye mazarifu shenda Shomoni. Ngapvadjo uka wazee wahangu wahe Ngazidja. Ngapvadjo ukaya wababa hangu no wanama wo mdjini Shomoni. Washuhudiye. Ngamombo Mnyezi Mungu ka owandru waheze media wadjo shinda, ngwadjo hudja. Washuhudiye, washuhudize. Uka ngamna hane hosoni mwa Mnyezi Mungu, wo nde wa handani, ndo uhana hosoni mwa Mnyezi Mungu. Ngeni hane hosoni mwa Komori, hayini pvahanu waliyo. Uka mimi Ahmada Mahamudu wa Mrumbaba. Ndjaparo ndjiya pvahanu, narongowa le dzina la Ahmed Abdallah Mohamed Sambi, nihaliliye mdru muhono, nimwambiye ka nike mapesa, ba ngamdjo mtowa yapvo, ba ngamna fanye kudeta, ba ngamna fanye maandamano. Fatsuze, uka tsende tsininkiwa mapesa ha ndrongoo hama ndizo, tsiyarenge ndje ntajirise ze famiyi zahangu. Ekaya ze ndrongoo izo zindjiriya. Ntsuamini uka ngamina ndru sha valeur ihuu shahangu, shazidi yo wana hangu. Mnyezi Mungu nde yahukumu. Eka woyi mdru yatsoka ukantsi yapange ndrongoo ba ye udjuwa hweleha yadjuwe yambe. Mnyezi Mungu nde yahukumu. Sha mimi tsi ndo wandru wovumbulwa na ndrongoo hama ndizo, nambwa tsirenge mtao tsikaza she hitswa bo Abdallah. Apvo nge, yapvo tsipve hale djawabu, laho ka, insha Allah Taala, usiku wa maudu, eka ruswali ya dhuhuri ho mdjini Shomoni, ngamdjo soma ye hitima iyo, hosoni mwa Wangazidja wadjo humbiwa wake yapvo, hosoni mwa mdji wahangu, wandza wandreda, ili nihane le panda linu, ukaya ndjaparo baliya le dzina la Ahmed Abdallah Mohamed Sambi, lirendehe shano bo wami djune nani kwamba hindru zona ukomo bo Abdallah. Tsika hwenda candidat 2019 wa élection présidentielle. Ndjaparo enda mbapvi hanu nena mbapvi nunga mi candidat na ninkwa riyali. Eshele yando ba tsifanye mission pvanda mi nawe. Tsihwambiya uka ngapvo mdru mdzima, mdzima yaka Maore. Yanipveshe ya mapesa, yende yanipara, yamba tsihwere ya mapesa. Wallahi, kana paro djuwa, ihapve haralinga. Bahi hata mapesa undje ndani ayarenga, Mnyezi Mungu nde shahidi. Apvo nge, ekaya Bashar, ngena zenyi shahidi, nake radhi, rangu ndapvaha na adozi sisa harumwa ze réseaux. Na ngamombo Mnyezi Mungu yatsinipvule mdru, yatsinipvule mdru ke hitima kena uziliha. Na sisa zenyi shahidi zahe harumwa ze réseaux, sha mimi ye hitima iyo, insha Allah Taala mdjo soma maudu Shomoni. O, Maître Ahmada Mahamudu, o wakati wa dhukuri wa wena Yusufu Mohamed Bwana ya ukaya mparo henda Dar es Salaam. Leo ngwamo kudjadunga na Maître wena Yusufu Mohamed Bwana. Yo paro henda harumwa dzihiro, au traitement, au matembezi, ani, hupvitsana mbapvi. Wene Yusufu Mohamed Bwana, uke Yusufu Mohamed Bwana, be nge kamdjadungana, huparo mtsihili mbapvi, monana mbapvi, Dar es Salaam, wene Yusufu Mohamed Bwana. Amdhani, harumwa ye mahala la hudja, tsende Dar es Salaam nkado za kazi nyindji kabisa. Ndjaparo wona Yusufu Mohamed Bwana Dar es Salaam. Mimi, ndjaparo mwona. Ndjamba ikende, sha ndjaparo wona Yusufu Mohamed Bwana Dar es Salaam. Wala ndjaparo dungana ndami na Yusufu Mohamed Bwana hwenda Dar es Salaam. Yapvo ntsudjuwa inu nida. Ye mwanadamu ye ihundra ndahupvi, Sha ngamlekezo ka Yusuf Mohamed bwana pvahe ye mdru wodjibu. Sha, ye habari inu yadjiri hata ndjahundra hikima ya utsaha Yusuf Mohamed bwana ndo ambe pvanga rifanyao dje, parce que tsiono hama ubinadamu wahangu urendwa hindru shitso hindru. Mimi mdru pvoko, mi udjistehi, hauka mi handza nstehi wo wandru, ndjo stehilwa. Mi tsi mdru wa udo fanyana nungu hama nda wao. Donc, leo, ye hadisi ya hambwa ya hangu na Yusuf Mohamed bwana, ne mwanadamu woyi wa mpara Bashar, amuhambiyo ya ukaya, ndjaparo dungana mi na Yusuf Mohamed bwana hwenda Dar es Salaam, wala ndjaparo ka Dar es Salaam na mwona Yusuf Mohamed bwana. Ntsudjuwe ka yeye haka ihwani wono, sha ndjaparo ka ndapvi naye Dar es Salaam. Tsidungana nda mi na Yusuf Mohamed bwana pvanu. Arende La Réunion, tsiredjeyi Ngazidja. Tsirudi tsidja tsiroha, tsende Farantsa, tsihondrana na Yusuf Mohamed bwana Farantsa. Sha ndjaparo dungana nda mi na Yusuf Mohamed bwana, hwenda Dar es Salaam. Naam, o Ahmada Mahamudu, kabla yo upvuliliya ye hadisi inu maître, ndo ukaya harumwa ye mirongozi Bashar Kiwani ya yiunishiya, kabla he mapesa sha ngunishiyo ukaya, harumwa wo utsaguzi unu wa 2019, ayi wa 2024, ndo ukaya wewe Ahmada Mahamudu, emana watsuka utsaha voti nde garantie ya ukaya pvatsike voti, uka zinu ngazidjoka na mushkil, sha kayiri rifanye namna ya ulibere Sambi pvala rangu, ngeri dwamba ndrongo za utsaguzi. Apvo ndo mbapvi hanu mwaka unu, tsaha yo wandru wao wamnikeni ze mali. Na leo tsi mara mwando ho huza ye isimu ya Sambi. Urongozi hama nda unu maître Mahamudu huparo wona mdru ha suala la ukaya kutsuhenda harumwa ze voti zinu, hasibabu ka kutsuzona mwafaka shidjo utowa Azali pvanu, nde ka Sambi haroha pvala, apvo ndo mbapvi pvanu undro ye shabashin, hadisi inu paro yinongo na mdru wa huyamba ye parti. Babda, ye position ya hangu, pvoko iyo nde position ya he Front Commun, niliyo porte-parole wahayo, e position yahatru yo idjulwa, yo riyamba wandru waidjuwa. Riwonesa ukaya karina henda harumwa ze voti zaparwa, eka karidjahundra sharutwi ntsanu. Karidjahundra hata ndzima. Kedjakana budi ya udja rihadaye wa Komori, rende kinyume ne mirongozi yahatru. Basi le suala lahatru likaya apvo. Sha oharumwa ze sharutwi izo, pvakaya certainement sharutwi yaho kaya, owandru wafungwa kisiasa na wabuliwa. Izo tsi nungo rabwandaye, izo nungo rakauzamba wandru wakauzishiya. Pvanu mdjo hendje iza. Babda mimi, tsihondrwa uka nike candidat wahe parti Juwa. Mnyezi Mngu nde shahidi. Na mi tsamba hukaya, ntsina udjuwa nende kinyume no ulime wahangu unu. Hauka eka mdru ngutsaho ndrongo ntsanu, mdru hundra ndzima, mdru hundru mbili. Hau mdru hundru ndraru. Sha eka ngotsaho ndrongo ntsanu kudjondra hata. Hurudi hudjuha hamba ngo wendo. Ewa Komori tsidjuwa mbe hindri babda. Pvanu zinu rudi ngo hamba pvanu. Zinu kazitswenda lagha, zinu ngarizambao, wa Komori ngwarishiliyao, na pvao baadhwi ya hangu waona akili raha nasi. Wakantsi wabuwe matso, wabuwe mashishiyo, epvala mdru ola, ola mdru dje, epvala mwamba, epvala hamba, epvala ngufanyo. Ashe. Izo ndizo sisi rakauonesa ukaya, karina udjuwa, arende kinyume, nizo sisi rahamba. Basi. Donc, amfikiri hama, ye information, haini namna yeihundra. Ça n'engage que lui. Sha muhimu ya hangu pvanu, bo Abdallah, ndo ukaya ntsina udjuwa nikomelwa ubinadamu wa hangu, nambilwa tsirenge Rais Ahmed Abdallah Mohamed Sambi tsimhuzu. Huishiya, ende hata hakauhadharisha wana hahe. Nde namna iyo. Ha? Ili wanifehemu ba tsirende ha mdru, utsinda aye nado kalewo, ngamwendo hata nirenge mwanadamu, nimbaliye shano sha umeleya, ndwenda nemeya, nerenga mapesa, hele dzina la Rais Sambi, Mngu adjo mhifadhwi pvanu yaliyo, nitajiriha, mrenge mapesa nidjitajirisa. Ani, mwanadamu woyi, ntsudjuwe kabla hadjirenseigné harumwa ubinadamu wahangu, harumwa le dzina lahangu bahi. Haweka pvanu hahundru mdru hamwambiyo kaye mi mdru hindri. Eza hazo. Eka ngena wandru yawambiye namna iyo, waona uka c'est normal. Mimi ngamzambo pvanu ya ukaya, ngamono ka c'est anormal. Yo nde mana namwambiya uka, natowe neze nyishahidi yamba ngenizo. Hantsaha ukaya kaze ndrongo zinu namwambo zo ndrabo, nansome hitma, apvo nge apvo tsika udja nimlahe, nirudi nimwambe ukaya tsinipuliye wandru, hauka ntsina hwiziya. Ye hitima, maudu, inshallah, ngaridjo soma shomoni wa dhuhuri. O, Maître Mahamudu, ngodjo kaya hitima, inu nde yaranganya ye malaho, yaranganya ye midji, uka pvanu hitima, woyi tsi mndru mdzima, sha inu famille, yo henda hata isu, ye yahadja, ne wadjao. Eka ze famille za Bashar Kiwani, wadja waziya ye hitima, ya ukaya, ye mwana hawo hakosa, au karadhuzi ye bari djo uke mwana hawo ze ndrongoo yazamba zila, ngari amini uka tsi nde namna ila, ngodjo endelea ne hitima, au ngodjo ishiliya ye famille. Emana pvo udjo ha wandru wamba ziya, Bwabda ila, ka hitima shinu indru idziro. Bwabda ila défi, ani, mndru yaka urongowa he nafasi yahahe pvanu yakantsi. Yambiye Wakomori hayini pvanu wadi wamwishiliya, warishiliya pvanu. Yawambiye keke mndru woyi ngwambo zinu ndrabo, nasome hitima. Eka Ngazidja, tsika ufikiri uka ngwambo, mimi ndjuhe nambe ayi hunikaza ndrabo ngamsomo hitima. Ha? Sha eka yeye nde yaka uni invité, yanambiya ukaya, eka ze ndrongoo nzamba zinu ngwa usubuti wambe zinu ndrabo bahi soma hitima ba ngamina ze nyishahidi. Karadhi bo Abdallah, ba iyo tsi ndrongoo ya famille, iyo tsi ndrongoo ya mdji, iyo ndrongoo ya mndru na mndru. Wo ndo ubinadamu wahangu contre ubinadamu wahahe. Ntsina udjuwa mimi. Ye malezi nahundra na mbaba hangu, Mngu namrehemu, Mahamda mndru mbaba, na mdzadze hangu akano mbaba, Mngu namrehemu, pvanu walala. Ntsina udjuwa nishiye mndru, yanambe ndrongoo hama nda zila, bo Abdallah. Nifanye hama ndjeshiya. Mimi tsi nde madirecteur waliyo hunu wadi ngwahambwa webi. Pvetolwa ze nyishahidi, watsona wafanyao. Ndjadjo subuti ngamina dhwamana za daula. Tsambwa tsihibi, niketsi niwonesa uka ndjahiba. Basi leo, Bashari uwo, yakahenda arenge duniya, yawambiye uka pvanu mimi tsirenge Sambi tsimrende shano shomele ya mwendo nerenga mapesa nedjitajirisa. Yatso udjuwe namna nliyo, insha Allahu, ngaridjo haswili uhukumu. Sha ntsina udjuwa nipvatse mihono. Naam, Ahmada Mahamudu, kabla ya upvulile hadisi inu, mana kunodjo dja pvanu, rike karuhusa suala la siasa. Ngaridjo uke ka Bashari zinu hazamba, apvo ngena preuve, apvo ngena wandru waka humnika, ze alama zinu, yazambe, enge mathalani ye journaliste, hadjo djuwa bi mathali yambe katsutowa sha we iranya. Pvanu hamba ngudjo zitowa. Hamba ngudjo zitowa. Ewa. Ye hitima inu ngono sizo Bashari, yahamba, hau ngoimela djoka, nena mndru ikao, hamnikazo, hau haminyi le picha lahaho, hahwandza yafunde neze ndrongoo zinu. Hau nde yahamba. Eka ze ndrongoo zinu zipvuha na mndru akenda mwambiye Bashari. Na kadjamba uka hambilwa ni mndru Mkomori sha hamba, hari harumwa ze ambassade yendao, ngwambilwa ukaya nyi Wakomori nganyi wayi. Almuhimu, ndjadjo handza nirentsi mndru, ikao le suala linu limhusu. Hauka mimi, izo ndjuwao, ngamdjo hokaya nelala ngamdjo siuha. Wala ntsina hata hofu ndzima ya uka, eba pvanu, iladhimu ye hitima inu nisome, hau ntsisome. Non, non. Mimi ngamlekezo ya ukaya, ye kisiasa, pvanu tsi ndo pvahanu pva mndru amba izo ntsudjibu. Izo ladhima ndjibu. Pvanu karitsi harumwa kampanyi. Wo mndru yakantsi ndro, yamakiniha ndro, yakahamba izo yaono maslaha, he namna le djafu la mola hahe lamwambiya. Ngamdjo twaliya nda bino ndro kudjuwa ze ndrongoo izo, ridjuwe, ye hitima nge ladhimu ripvehe namnadje. Sha pvanu pvaha mbese ntsina ushinda ndjibu le suala. Ahmada Mahamudu, yo droit kitrangazadji nihuzise, yo devoir pvaho udjibu, hau wono ka kutsudjibu, ye nguoneso ka ngena ze alama. Ye harumwa omwendo wahaho, harumwa maha mfukare ya kibinadamu yahaho na Ahmed Abdallah Mohamed Sambi. Kabla ukaya wedjuwa, sha uhano binadamu wahaho, no katsena wende yavuka wa Ahmed Abdallah Mohamed Sambi. Harumwa ze uparo onana na ambassade ndzima, au ngapvo mdjeni mdzima wonana naye, au ngapvo Mkomori waparo mwona ya ukaya hoshinda ridafi udja, au ngapvo mwaye ntsashi nge bidi rundre mwaye he dossier yinu, upara urumia benge usiku ndzima, mana pvanu eke hitima nge somao, yapvo ndo ka Maître Mahamudu ngena usiku, yaparo ona ze famille za Sambi, au yaparo ona mwandzani wa Sambi, ramwa hundani, ramwa pvondze, ko yadjwamba kungumanu. Harumwa maha mfukare, huparo rumiya mbenge mbapvi ntiti ya isimu ya Sambi, hahundra mbenge robo mbili, hasibabu nde dossier ya Sambi. Harumwa maha mfukare, nilo nayo harumwa ye dossier ya Sambi, tsende mahala mendji. Yapvo eka tsionana no wandru wawo, mi urongowa ndrongo zindji. Sha le suala la hadja pvanu lidja ukaya, tsirongowa habari za mapesa, tsininkiwa mapesa. Tsende harumwa ambassade Farantsa. Tsende harumwa ambassade Dar es Salaam. Tsende harumwa ambassade Afrique du Sud. Tsende harumwa ambassade Komori. Ngapvo pvanu, ho mahala iho piya, utsoeleza ye dossier ya Sambi. Sha le suala la hukaya, tsionana na ma ambassadeur Dar es Salaam. Tsiwambiya ukaya namnike mapesa, nende nafanye coup d'État, hau nifanye maandamano ya déstabiliser Azali, Sambi yadjo uroha, ilo ndilo suala wo ibashariya ya hadja nalo, ilo ndilo namba ukaya, tsi Dar es Salaam, tsihundrwa djina, napvira, ndjaparo hwenda nahamba ze ndrongo za Sambi, naeleha mahutadjio ya mapesa, ukana mnike na mapesa, bahi dje ketsi nikwa mapesa. Sambi kadjaparo urumiya mdjeni, ya ukaya, yenda wene mdru fulani, uweshe mbe ndru tsa iyo, okapva ninu hitima tsibahi, watsidjobuha mwango wa ndrongo zindru adjitsena. Naam. Leo nundre shabaha nihuzise liho nde nyambo iyo ka wandru wadjo urenga, hundru bahati kudjafanya djawasa, udja pvanu. Naam. Harumwa maha mfukare Sambi haparo urumiya mdru ya ukaya yenda wene nya fulani, hau mdjeni mwandzani wangu, ya unike grâce, utsaho wandru wao, ya unike manda, ya ukaya yenda be dossier nu ngandzo mali na nurumiye mdru fulani, ba wende avocat hangu, wende wa discuter mapesa, Sambi haparo ruma mdru. Sambi, mi tsodo hamba, uka Mnyezi Mngu namwehe namuha tadji ya rohe pvondze, mana dossier yahe, mashallah, ngamrwayo zindji. Sambi, kadjaparo nruma, amzambo ndro, Rais Sambi, kadjaparo nruma nende pvahanu, nende ninawo ne mdru fulani, nimwambiye ukaya ninke mapesa, ha ndrongo za voti mfano, hau ha ndrongo za mhusu. Ye mwinyi. Ye mwinyi. Par contre, par contre, naam. Sambi hanika wakala, niwone mwandzani wahe, nimwambiye namna aliyo. Hanika wakala, niwone mwandzani wahe, nimwambiye ye namna yaliyo. Kihali, kihali. Basi, ili yadjuwe dossier yahahe, pvo yaishiya uka hafungwa, yadjuwe, esha mfunga hindri, eza bari ndri yafungwa. Sha unipvuwa, nende nawone mdru, nimwambiye uka ninke mapesa, Sambi kadjaparo nruma. Naam. Ngwadjaliya le tasi linu, riko hamba nukwana uka hashiri, zaidi ya ndru 700 harumwa dakika 25, wesa wandjiya pvanu ngwadungao ye émission, apvo yo ngiyo muhimu. Kapvatsi mwana, au famiyi ya Sambi tsena, wa uruma mbapvi hanu. Hasibabu mbaba hawahe dossier. Andzo nuhambiye ukaya, tsiwono wana waili wa Sambi. Tsiwone mwanamshe Tislam, tsiwone mwanamme Muhammad. Wao ndo wana waili wa Rais Sambi, ikao Tislam tsimono Farantsa, aridungana rende Genève, riredjei Farantsa. Muhammad, mi humona hunu Ngazidja, eka hala Ndzuwani yadje yaone mbaba hahe. Mdzadze hawo, ndjaparo mwona, tsimwisha harumwa telefoni. Wananyawo wandru wadjina, ntsweshelea kabla ngapvo mdzima naparo mbahatisha pvahanu. Ntsweshelea. Donc, ngamina uyakinifu wa ukaya zinu habari nizambao pvanu, izo ndizo naenshi, izo ndizo ndo nizo. Sha wo ya hadja leo yambao zinu, zo romba Mwenyezi Mungu, yanike wa Komori isho yalo nisho ushahidi, yahamba ukaya ngudjo towa zenyi shahidi. Eka tsi hana. Ho hana, pvanu apvatsi tsi hana, yapvo ngarilindo zenyi shahidi zidje. Maudu, inshallah, ngaridjo some hitima shomoni. Saa 6. Reswali ya dhuhuri. Naam. Marahaba mendji, Amada Mahamudu, ngotimizile suala ilo, upvehe message harumwa le suala ilo, mana kuno djodja pvanu ruledjeze maître, hauka we mndru wa siasa, we mfanya siasa, ulo harumwa janibu, avocat wa Sambi, yapvo karina udjodje pvanu ritsopvuliliye, namna ndenge linde le suala la upveha pvanu. Ka pvanu wende waritsa, sha pvatsu ngori we pandisha nyama, rihuzise wana masuala. Mwandzo jimlisa harumwa le suala linu, unike garantie wa Komori uka harumwa maha mfukare, kapvatsi mba pvanu, enge apvadzima, tsi mdjeni, tsi mwahundani, tsi de janibu ya djuwa, warumiya ye isimu ya Sambi, hau wanikiwa pitusi la riali harumwa e dossier Sambi, hahuza le dzina la Sambi, emana ngwendo harumwa hitima. Uniko wa Komori ushahidi wa garantie ya uka ngwendo wasome hitima, sha ngawo uthibitisho harumwa ze maha mfukare ulo ne dossier ya Sambi, kapvatsi mwango enge mdzima, waparo rumiya le dzina la Sambi, ahundra riali. Ili wehentsi wo ushahidi wahao, hauka inu ndrongo ya hitima. Ngam hakikisho hosoni mwa Mnyezi Mungu. Nihakikishe hosoni mwa Komori. Nirudi nihakikishe, na iyo ngamdjoka kapvatsi hata shaka, hosoni mwe famiyi ya Raisi Sambi. Ukaya mimi, Amada Mahamudu, ndjaparo hwenda pvahanu, nahuze le dzina la Raisi Sambi, nilihundriye faida, nikiwa faida, nambilwa ukaya baliye mapesa yanu, wende wafanye ndrongo fulani, ulibere Sambi. Nadja narenge mapesa yayo, nayatra omapvoshoni, nafanya hama ndjani kwamba hindru. Ngandzo relewe ndro uka ilo, ilo lo suala lahambwa. Ndo uka tsika henda neni kwa mapesa, oliya udja nifanye ze ndrongo za uka Sambi yafungulwa, tsirenge mapesa yayo, tsidjitajirisa na mi ne ze famiyi zahangu. Hahwirenda tumo. Eshele yandro kahaonesa ukaya, procureur, hau juge, hau ministre, hau fundi Muhammad Hussein, zila yahamba pvala ndizo sha hazamba nayi. Sha yende uza yende uza bondro, yawonese uka tsika tsirenge le dzina la Sambi ngamlihundriyo faida za mali, nerenga ze mali izo nedjitajirisa bo Abdallah. Izo, ngami tahati. Enge yenda mba ngusome hitima mi nde nadjo tria ibuhuri. Wallahi, billahi, tallahi. Enge we Bashari, haroha Dar es Salaam aliyo, hadja hamba ngusome hitima ashuhudiye uka ze ndrongo izo zo kweli, mi nde nadjo hima ndo mtrine ibuhuri. Fatsuze bo yaka wende wiso. Fatsuze ka wende wiso. Oh. Ngodjo nsamihi bo wavumba Muhammad Hussein, benge hudjibu. Harumwa hitima iyo ye hakahunganya na mahadisi Muhammad Hussein yazamba. Ya harumwa hitima iyo niliho ndizo Muhammad Hussein yazamba, wadja wamdjibu. Pvale yahuna Muhammad Hussein tosho, hau harumwa hitima iyo. Ah, non, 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 pvale non, non, la suala la siasa la litosho, la mdru akahandza postu, tsende tsimonesa ze upvenufu waheze ndrongo yahamba, ndjamwisha yahamba hanu tsena. Ye sirikali ye hantsi wakadje hantsi. Izo ndjuwao Muhammad Hussein kana uhe harumwa le suala la Sambi ya ntrepvo hari yambe mi nde nafa ndjau, ila ngamdjo mredjeyi. Iyo kun fayakunu. Yeka, eni sadjo ha, Allahu Samad. Ngodjo rudi uredjeyi. Allahu Samad. Apvo ile tosho. Yende udjuwe ke tosho. Yende udjuwe ke tosho kakidja tosha. Sha mimi hamba hokaya, nga e sharia ndja kaushidjuwa, tsende tsimonesa uka hato, entsihu yaka upoursuive we sharia kashidjatrilwa, tsimonesa. Amlindo yadje. Raka djadja. Ndjamwishiya. O, Maître Mahamudu, ngamtsondjia uka ketsina mana rudo répéter zila rahamba uka usa udafi, sha mtso usa suala dzima. Baada Muhammad Hussein arongowa, hurongowa, ngapvonisho ka, e rôle ya Maître Mahamudu kadjetekelezwa usoni mwa Sambi. Hauka e rôle ya avocat, e sharia shistehilwa kashidjastehilwa. E sharia ya hukumlwa, kadja hukumlwa, e sharia ndo humlibere, kadja fungulwa. E bapvo ye rôle ya Mahamudu ndayi Maître Mahamudu. Harumwa le suala lo uyo ngoneso ka. E pvanu Maître Mahamudu, surtout mdru yarenga réseau yakahweleza. E pvanu Maître Mahamudu, Sambi, yeka kadjenda, haliswa sumu, au hondrwa na ajali, nende yavuka, ngudjoke mahakamani, wandru wafanyao dictature, tso ye enquête nguoneso ka, gendarmerie ndo watowa woye permis, mdru ende nde yamwone nesho sharia sharwarilwa, eba kwatsuono ka yapvo Mahamudu, ngudhulumu Sambi, ukende yadjua ngu wa Komori zidjiriyo. E wandru wao ngwaona haki, au kwatsina haki, e udjweleza dje Maître. Karadhi bo Abdallah, ntsiredjeyi harumwa le suala lilo. Mashelo muhimu, ukabada hama ye mdru ahe yamba yi. Amfikiri tsieleza namna ya tosha. Naam. Oharumwa ze ndrongoo izo, tsihonesa ya ukaya. Ngwadjelezo ndrongoo uzidjuwao ndo bo Abdallah. Beshe kudjasoma droit, Sha ngodjo ke kamdru hafungwa, wakotowa permis, yo hambwa nde parquet, reka yo parquet de la République, reka yo parquet général. Yapvo mdru yafungwa harumwa cour de sûreté, waladhimu watowe permis, wo nde procureur près la cour de sûreté. Kazitsufanyishihe namna iyo. Ngandzao udjuwe tsena bo Abdallah, ya ukaya, avocat wa mdru, woye katolwa harumwa dossier ni mahakama hau sirikali. Ye ukotowe mdru uwo, ndola client wahahe nde ukohamba pvanu apvaha kairi, rikaze kifu, o mdungano wangu ndami nawe. Mi mo wandziyao ntsendelea na Sambi. Wao majuji, yo nde sirikali. Ha? Ehe. Est-ce que ngokubali bo Abdallah uka ye mahana ipvitsa nde nasoma droit? Alhamdulillah, mshukuru Mwenyezi Mungu, ba raha ndja hundra mdru yamba ola kadjasoma mba hindru, ola hedi diplôme, raha ndja paro zishiya. Ngolekezo ka ngandzo ndjira bese, ndjira nde hindru shitso hindru. Hata niwaswili daraja ya procureur de la République, yarengwa ze dhwamana zahe ni gendarmerie, ndo gendarmerie ninamba namnike permis. Uwo tsi ndami, ndjadjo subuti. Tsiparo hambiya ukaya, enge mi nde naka procureur de la République, narengwa ze dhwamana zahangu no gendarmerie, tsidjo dwaza le gari, ndwazo mshahara, nrohe nibakishe juge. Udémissionner ze fonctions. Za procureur, tsidjo zirantsi. Ye ngiyo na maana hindri. Tsidjo zirantsi. Donc mimi, ye namna nasoma kwezi, mi tsi mdru wo ndo rudi nredjezo gendarmerie. Ko gendarmerie wahamba, wala ma auxiliaire de justice wakofanya enquête wapve ho mahakama. Sheke enquête djo mahakama, wo iwaroha. Kando djuhane ndo gendarmerie ni dane hima, o mwiso ndroso ambiyo. Samahani. Ye ni mdru wono kapvo ngamfanyo nayi. Haki yahahe. Haki yahahe. Sha sisi ngasina hindru yambwao dignité. Ndo ubinadamu wahatru. Tsina usubuti nihuzo ubinadamu wahangu. No, naam. Maître Mahamudu apva muziso, Amada Mahamudu, adhera wa Juwa. Naam. Dhwamana wa Juwa. Ikao huka candidat wa Juwa. Apvasa ntsundja harumwa dossier Sambi, ngamuziso Amada Mahamudu ki Juwa. Naam. Amada Mahamudu maha mfukare, Sambalo yapvo. Ngo aminu keshi djotowa Sambi yapvo, nde ze fatiha za misirini zila, ne ze réseaux sociaux. Mana, hola waho namdjo unika ushahidi wahangu, ya uka Sambi kana ulawa pvala. Naam. Amdjo unika wo ushahidi, tsi ndo wandru wambao zinu wadjodjo kosoma itima. Hola wa pvanu amuniko ushahidi na alama uka Sambi kana ulawa pvala. Naam. Ika ushahidi unu amuoneso tsipara Latwifu ndje nimniko ushahidi uka na mshandje ndziya ya wana. Ba maître akana haki. Sambi kana ulawa pvala ha sharia. Hauka kadje hantswa kisharia. Ndjamwona pvahanu. Apvo amdjo nda shabahi nuniko ushahidi uka Sambi kana ulawa pvala. Naam. Eba ye ndziya Sambi yafungwa pvala maha mfukare, e stratégie ya Juwa ngamonao kaya ye ndziya nde ze réseaux sociaux, ne ze fatiha, kapvatsi stratégie ya ukaya, e mze wola tsife pvala ne janibu nkuu ya hunu masiwani Juwa, kapvatsi namna ya ukaya mwone mwendo wa wane mze wola lawe pvala, itso nde stratégie ya maha mfukare inu, au ngono kaya e ndziya nda inu. E shawiri ndri, raha no mwendo eka ubaliwa ni Juwa hata leo, maître. Abdallah, ngodjo kaya mimi mwanashama wa Juwa, sha ntsina dji, hauka mi tsi membre wahe bureau ya Juwa. Apvo ho djibu le suala ilo upande wa Juwa, eka tsendo tsahani djitamke, ambe se ngamdjo katsirwariya mipaka itso yahangu. Na uhamba ngonuziso en tant que mwana wa Juwa. Mwana wa Juwa. Ba ishe ngedjo uka ndziro, ho mdru hanyisa Amada Mahamudu avocat wa Sambi, na Amada Mahamudu mwana wa Juwa. Ngedjo uka ndziro. Na pvo ze casquette mbili zo ngawe nizo. Ngami nizo. Be ishe mi tsi mwanashama, ayi mi tsi membre wahe bureau. Sha, ho utukufu ye parti yo wanika. Ngamwaziwa mwengoni mwa wandru wambe se wadjo parwa wende wakentsi wambe pvanu ngarifanyao dje. Zangu ngamhengariyo, harumwa le swala linu wahamba laho ukaya Sambi kana uroha pvala. Ilo, mimi tsilamba ngasina muda wa ukaya. Esha yehantsi Rais Sambi pvala, tsi itrendwa yafanya, sha mwehantsi ndo upvenufu, nde popularité yahahe, yo nde yamfunga. Sha tsi itrendwa yafanya. Eshelea izo député Umuri yahamba. Be sheleo nge waziri, shelea izo yahamba. Ukaze Passeport zafanyiwa ne régime ya Azali, hata kazidja tswandzihwa. Basi, ngamdjo rudi nizambe pvanu, hauka tsizamba nkado mbili, ambe sinu ya raru. Wakati Said Abdou yaka mwandzishi jimla wa Kiki yakafanya noti yafunge Sambi, Maître Larifou ngodjo djo mpare umuzise, hanambiya zo mimi Paris ya ukaya, pvo Sambi yafungwa pvala, hamwambiya Azali ukaya, zinu kazirendwa. Wandru kwafungu mndru pvatsina décision ya mahakama. Yamwambe Larifou. Yamwambe Larifou, kwa wakati unge karibu naye. Pvaha Azali hamwambe ukaya, mimi mbapvi ila nge ntoshao. Yapvo hauredjei harumwa le suala laha. Ndo ukaya. Ngamdjunganyo nawe, rakudja noneso ushahidi. Sha ngamdjunganyo nawe, nihwambiye ukaya, mimi tsi mwengoni mwa wandru wadjifanyilao tabiri, za ukaya Sambi ngudjo fungulwa ni Azali ha handza hahe. Mi tsi mwengoni. Hauka Azali nguelewa ukaya, eka Sambi nge pvondze, yapvo pvahe ambe se katsi makini. Tsodjulwa ambe baba no maudu kana uparo wandru wasa upareni. E baba no maudu kana udja ntowa pvanu. Basi, omkoha Sambi ho prison, wo ndo mbakisho Azali harimwa ezi. Harimwa ezi. Naam. O Maître Mahamudu, ngapvo wandru wapvo sizo ye djuwa ye shaya. Ya ukaya ye djuwa yo nkuu, ngiyo na wastaarabu wendji, ngiyo na wanadamu wendji, yaani nde parti ilo na mahaba ho Wakomori wendji, she madhwamana wetrendeya, kwatsina ye capacité ya stratégie ya uwana na ezi. Na yapvo hena wakati owakomori ngwaoneswe mahaba hawo ka wo uwandza ye djuwa. Minu hungaronao 2016, wapveha Fahami, hende hahibiwa. 2019, wapveha Hamada Mahamudu, hende hadja premier, hahibiwa. 2024, wapveha Salimu, hadja premier, hahibiwa. Wanu ngwaoneso uka, epvanu ye djuwa, wanu ehaza hawo wafuwe makandida, wadjoneso ukaya, inde parti pvoko yotowa makandida wakana mahaba, Wakomori wawaniko aminifu sha hwenda Beti Salama kwahuono, epvanu hena usiku wotsofanye namna ila. Epvanu wo kwashanje stratégie ya uwana na wono kena sangwa dhulumiwao. Au pvanu omuhimu ye djuwa idovumbulwa. Ya ukaya, si nde rapvehe kandida ya henda yashinda, yapvohwa. Ani, hama, wandru ngwaoneso uka hama nyudjibiwa, eka mwamba nyi nde parti nkuu mwende kandida mshindi sha mbohwa. Ani, epva nde namna inu atandi, ani inu parti yotsofuwa makandida. Marahaba. Ngandzo udjuwe ukaya haini parti, eka yamba yo parti politique. Naam. Ye asli ya mkontsi hama nda uwo, ndo uka wandru wao wende harimwa yezi. Wahundre yezi, warume, watrendziani fikira ikao ngwao nizo. Naam. Ili wabasauwe ye maesha yaho wakazi wahe ntsi yahawo. Naam. Sha, wakati ndo uwo uwo, mimi ntsundjeza 2019 ba izo wandru wado amba pvanu pvaka voti. Ngamrengo za 2016, pardon. Ngamrengo 2019 na 2024. Ye parti Juwa, inu kwadjaka ushindana na parti CRC. Ye parti Juwa, kwadjaka ushindana ne parti ya Mwinyi Baraka no wadunga. Ye parti Juwa, ze voti zahawo, zirengwa ni jeshi lilo na bunduki. Ze voti zahawo zirengwa ni mahakimu wahimilia, yezi yahimiliwa ni bunduki. Ye parti Juwa ngamwandzo wafanye. Eka ngapvo wandru waladhimu wadjuhe pvo ntsi dju pvanu wawane. Wawo ndo Wakomori hujimlifu wahawo, hauka Wakomori pia ngwavoteo, reka wo Juwa, reka wo tsi Juwa, reka wo UPDC, reka wandru wawontsi pia ngwavoteo. Wo ndo waladhimu pva wahime, wambe, ah, non, non, karidja kubali ukaya ye suffrage yahatru itsodo hibwa heni mwaha, bari ngapvo wandru walo na bunduki. Mtsidje mlaume parti Juwa. Parti Juwa karidja paro kantsi, rehantsi milisi. Yenda wawangaliye, o wandru wadingwa hamba ngwao na milisi hunu, kudja paro eshe parti Juwa vumbulwa. Hata, karidja paro kana mamilisi. Sisi Parti Démocratique, ralekeza uka ho wandru hundra yezi, nge ladhimu waihundre ha barnamaji, wa convaincre maraya wavotewa wavoti, yapvo ndo pvahanu rilio. Izo eka ngasi nizo, izo ndizo ze parti wako ukanizo Ulaya, wako ukanizo harumwa ntsi za Afrika baadhwi yahazo, wahundru yezi. Angalia juzi pvaka voti Afrique du Sud. Hono mne djana ula parwa Julius Malema, hahundru madéputé. Ha? ndopvi, ola président ka Jacob Zuma, yamba kana udjuwa ke candidat, hahundru madéputé, na we parti yahe hata kayatimizi mwaha. Ye ANC yadodja majoritaire ishindwa, za barindri, ngapvo nafasi ya wadjitamka. Djana usiku, Farantsa, ye Front Populaire, wadja ma premier, na pvo ye Rassemblement National, ika udo fikiri wa ukande djo utrende. Macron ha limité mbapvi ze dégâts, ha hindri, wandru waka uresa voti, kapvatsi mdru yabale ikapu, yende yatriya, kapvatsi mera yaswa mhono, heni mdru haka utra bulletin ndzima, o wandru waka mo bureau, heni mdru haka ukoshe, uka wiha voti, kapvatsi mdru yaka bureau, yaka utra bulletin harumwa urne yatsu mhusu. Izo tsi nde zilo hunu. Kapvatsi jeshi, yende yadjusa kari, kiesi yarwa yarambiwe na bunduki. Iyo nde culture sisi raka handza rinike wa Komori, rinike majeshi ya Komori, rinike mahakama ya Komori. Wayelewe uke kayambwa voti, yapvo maraya ngwendo wadjitamke. Neke maraya ngwendo wadjitamke, ni mreso ta bulletin ndzima, wandru wawaza. Eka wandru wawaza, wandru wa afficher procès-verbal. Naam. E bureau yinu rivoti namna kadha, weya undru kadha, weya undru kadha. Izo kazitsukiri. Naam. Yapvo risidjarihwela wa masi parti Juwa. O, Maître Mahamudu, karadhi ba we mdru wa Juwa, pvanu apvaha ntsu zisa maître, sha le maître il faut nilivumbuwe uke nde titre Mnyezi Mungu yaunikayo, ni utukufu Mnyezi Mungu yaunikayo. Sha ba muziso mamro wa Juwa. Eba nukwatsu ani, wandru ahu dami, ntsu tamu. Eba ntsina haki ya huziso kaya, e janibu ya Juwa wanyi wanyi, kamtsina direction, amdjelezo. Duka, ena wakati rangu 2016, kamdjaparo afikiana mwapveha candidat, tsiwono fahama kwenda candidat 2016, ye Juwa yungu ha mbili mbili. Ze voti zisa, aya, na rassemble na ritsanganyihe, beka karitsi pvadzima, iyo tabu, wandru warudi watsanganyihe. 2019 kwenda candidat, haya, yanyisa mbili mbili, fahama pvwahende. Ze voti zihisa na mkeradhi dje ritsanganyihe rike pvadzima, mrudi mtsanganyihe. 2024 ta, Juwa yanyisi ha mbili nne. Ze voti zihisa, mrudi mtsanganyiha. Kado mbili, kado, hata zadjo hisa, apva nsali mwapvohwa, kayira pvaha ridje ritsanganyihe rike pvadzima, rirenforce. Zende kwaye makandida kwadja shindo fanya ndrongo, mrudi mwonana juzi Trustik. Baina ho wahenda no watsuhenda, hauwaniliya Sambi ne Juwa. Na kabula apvo, mwonana pvo mwezi wa tumu, mfungula pvadzima, mkubalano kaya, e Juwa na ike ndzima. Eba no stratégie yahanyu ndo tsoka mtsoka pvadzima eka kapvatsi voti, sheni sa walo voti, mwanyisi mbili mbili. Eba tsi haki ya ukaya, pvanu ye Juwa wo isambi, sha nyi makadre wa Juwa, kamtsina vision politique, au ba mdjelezo nanyi. Ngawe na haki udjuze swala mandilo. Sha mimi izo ndjuwao ye Juwa, certes, nge président wao ni président d'honneur Ahmed Abdallah Mohamed Sambi. Sha mimi ngamlekezo ka madama ye Juwa yo parti, haini parti, haini kungumanyo, lo hamba institution. Yapvo ika uladhimu ike wanadamu wo upvira, sha le kungumanyo libaki. Yapvo ntsina udjuwa mimi nambe ukaya ye Juwa, wo président Sambi hayeshe, non. Président Sambi, wo nde président d'honneur wahe parti, na mwengoni mwe ye hamu ya président Sambi ndo ukaya ye parti Juwa ibaki au-delà yahahe. Ikaye mfano, harumwa mwendeso wahe ntsi ya Komori. Sha uredjele swala laho laho ukaya, epvanu yotsunguha, iritsanganyiha. Mimi izo nambao, ntsina usubuti nambe parti yunguha. Non. Ngamdjo hamba uka ye parti, ngapvo wandru watsundjia harumwa ye décision yarengwa ne parti. She parti kedjanguha. Parce que kudjeshiya mndru, eka ritsorenga ze voti za 2024 zinu zambwa ngazifanyiwao, kudjeshiya mndru yakahamba ukaya zinu tsi voti ritsende, yadjuha ya mana no amba ngwendao. Ndjeshi yeka hwishiya nambiye. Sha si sontsi piya, ye hamu rakanayo ndo uka rike na voti mbenufu. Ye hamu rakanayo ndo uka ngasi harumwa mkontsi ndasi na wandru. Na karina udjuwa harumwa mkontsi rilo no ndasi na wandru. Ridi rifanye hama pvala o wandru wala kwatsu enshi. Kedjadjo kiri. Pvandru dungana kiasi ya maha sita uheya. Ndasi na wandru djumwa tsu hamba tsi djau, tsi djau. Eho tsodja yambwa ngapvo voti. Rike karidjira djipanga pvo hari yapvo rahenda. Sha pvadjuhe wandru wambe no, si ngarendao. Pvatsu sisi wahe ndjume rambashe. Pvanu mwanadamu, Ye ufungana ndaye ne mwananyaho ulime. Ka ze mbuzi ne ze mbe zo ufungwa ha mkabaya. Le kalima lahangu usoni mwaho bo Abdala, wo mfungatsa, no yapvo ridjifungatsa. Yapvo karina udjuwa rende kinyume ne le kalima ilo. Wakomori, eka wawono e vision iyo, ntsina usubuti nambe kwatsina haki, ngwaona haki, warifanyiliye ye reproche iyo, warilayumu, wambe pvanyi wandru hindrini, isho riwombao, ndo uka wanadamu wakubali wabakishe harumwa e ligne directrice yahe parti. Mana mhambiyo, mimi tsika henda candidat 2019, tsamba ntsu déposer candidature yahangu, hauka Ibrahim Mohamed Soulé nde yavotewa, yende ya représenter parti Juwa, ngodjo djuwa Musa Ibrahim Mohamed Soulé. Ibrahim Mohamed Soulé hanipara, hanambia ka maître, ze ndrongoo zinu rizamba rielewana, kayiri wende wa déposer. Yapvo tsikandza nihoneso ka mimi ndja dévier harumwa e ligne yahe parti, pvo pvafanyiwa primaire, yavotewa tsikubali, tsamba ngaso dingoni haho. Zila zende zidjiri. Sha ngodjo angalia tsena wone ukaya, madama mi tsi mndru nadja ntete, nahamba mi tsi ngwenda harumwa voti, ba pvanu tsika candidat ngami na caution. Pvo nahenda hule ya, Ibrahim henda hatolwa. Sha Ibrahim kadja nrantsi. Haredjei hadja renge direction de campagne, hauka hadjuwa uka zila zidjiri. Sha mi tsina naka sababu. Ndja mfanyira hata mba urongozi yo katsike candidat. Yeye nde hanambia uka kayiri wende wa déposer candidature yahaho. Donc, madama ufanye remarque iyo, mimi ngamparo wanama wahe parti, wakiradhi, waelewe ya uka parti iyo kana wandru waitrendea, neka watrende warenge décision, si rilo ntsini, ladhimu ridunge e décision yahe parti. Suala dzima la Juwa nilitimizi, ukaya ladhima nde parti nkuu ilo hunu masiwani, be nge baadhwi ya wandru wadjuwa wo uyelewa nayi, sha nde masuala yabidi mdo uzisiwa. We ngodjo kaye cible ya Azali ne shekundi shahe hata yatsambaza ze parti zontsi pia. Ilo CRC leo, wanu kwatsuwana na Mwinyi Baraka, wala kwatsuwana na Kiki, wala kwatsuwana na Burhani Hamidu, wala kwatsuwana na Mamadu, ye garantie ngwawanao na Juwa. Uka riwono, Juwa ndo wabalilwa ye siège yahao. Juwa ndo wafungwa. Juwa ndo wafungwa wendji, re président, re gouverneur, Juwa nde yamenyeliwa ye mikontsi. Ye secrétaire général ne porte-parole. Pia wadjundru prison. Naam. Yawe faliki ya Azali Assoumani no wandru wanu pia, le Juwa linu litsi hata Azali yendo mboka ya litswa. Naam. Lila Juwa litswa, wendo mwishiya. Kabisa. Ehe, ekutsanga lo ka leo, hadja harenge za 2019, harenge za 2024, leo hanika ye mwana hahe, naam, uwandzishi jimla. Na pvo ze hali zilo na Azali, ya roha binafusi sontsi ridjo hufa, sha hakika mndru ekona za sura za Azali ngotsone maiti, e namna wono ye swiha. Kutsanga lo ka pvapva ngudjo harithishe ye mwana, ye mwana mdzima harenge le jeshi, ye mdzima yarenge ye sirikali, le djoko yendesa. Wandru wadjina dora pvaze mali. Wandru wadjina dora pvaze mali, wasaiduku. Kutsanga lo ka ye danger yinu Juwa nganyi ma victime, harumwa eza ndrongoo zinu kaya, e nkunzi ya pvimiwa myenge, yo djo pvimwa mwandzi wa Madabda Mohamed Sambi na Salami ngwa ula Fourrière, sha we ya Madama Hamudu na Baruani, no wasa na Papa Mohamed Soulé, ndo wadjo hapvo ezitswa pvo hari pvanu, e kaya ye mndru ya ndo pvanu nafasi, awe mbapvi yo kamtsuona, nganyi harumwa ze réseaux sociaux. Karitsi hata harumwa gori. Ngamwelewao. Ngasi harumwa ze réseaux sociaux, parce que pvanu ndo pvahanu pvadzima ridjuwa urirongowa. Ngandzo welewe yapvo, Bagdad. Enge ntsi yahatru, ikana unafasiya wa uka ridjuwe rende bangweni rarongowe. Enge maraya wahatru, waka wanadamu ikao, ngwao wa ushinda wahime wawanenezi ye igozi sha nvu yinu. Yo tsi ndziro harumwa mndru dhwamana wa parti. Sha wana uza le 24, udja le 27, no kamdjenda, mwawombisa, mwamba kamdja waruma. Wahamba tsi ndasi, samahani. Sha yahamba Kiki, yahamba Kiki. Naam. Yahamba Kiki. Sha kamdjawonesa mwa accompagner. Izo ntswamini ukaya mpaka ridorenga micro. Naam. Izo tsi mpaka rirenge micro. Sha mwandzo nihonese ukaya. Naam. Yeye Azali ye maha yenda kantsi yakautwalia, haelewa ukaya, owakomori kaha wa wayili wararu, ngudjo ritaitriso. Hazifanya. Apvasa ni Mlungu lekezo ukaya, ohanduza muhara kahwende Tanga. Kahwende Tanga. Na pvo handuza muhara, ekatsi leo maudu sha ngapvo djo hufa. Il faut pvende Tanga. Ngalidjo henda. Haini namna idjo ka yontsi pia ngalidjo henda. Halafu, sisi en tant que parti, ngasina mamilita, sha tsi hamba uka, owandru wahatru wao, Watsi mamilisi rawapanga, ukaya leo wadjuhe, wende wado wane na wandru, sisi, wandru ma républicains. Ridjo handza, rikena unafasiya wa udjuwa e namna e constitution yahamba uka heni mkomori ngena haki yadjitekeleze. Ye namna e constitution yahamba uka ze parti politique ziruhusiwa zienshi harumwa ntsi, izo ndizo sisi radjo handza, ridjuwe rizirumiye, na karitsuruhusiwa. Tsi liberté individuelle, tsi liberté collective, kapvatsi rilo nayo. Donc, yapvo apvasa, ibakisha ukaya ele funvu ilo ngalitsingo uredjeyi parti Juwa. E parti Juwa, certes, ngayambwao nde parti nkuu ilo hunu masiwani. Sha pvo yakayo nde parti nkuu ilo hunu masiwani yarendwa nde cible. Rilipvi ye thamani, bo Abdallah. E parti Juwa, ilipvi ye thamani, hauka e président d'honneur nge prison. Ye gouverneur wahatru yavoté ha uhalali Ndzuwani nge prison. Secrétaire général wahatru hafungwa. Beshe apva habuliwa, harengwa ze droits civiques. Ye porte-parole wahatru hafungwa. Mamilita wahatru wendji wa Ndzuwani ngwao prison. Ndjo rudi nuhambiye uka hata ngapvo wandru watimiziwa ze peine, watso ubuliwa. Pvanu rizambao. Ngapvo pvanu. Donc, ze ndrongoo izo piya zende zitsanganyiha. Wakomori na wakeradhi, ba eke Juwa nde parti nkuu ya hunu masiwani, sha yo tsi nyindji raha ne population ya Komori. Na pvanu, yo waswili daraja ya ukaya ye population ya ntsi, wawonese wo utukivu wahawo, oharumwa ula unafasiya wahawo udjitamuka. Yo kaidolinda parti yambe na mdjuhe na mse upareni. Yo kaidolinda leader yambe na mdjuhe na mse upareni. Huono, ezadjiri le 17 janvier. Ezadjiri le 17 janvier. Wandru watsono kaya ze ndrongoo zende nayi. Wadjuha wasi upareni. Eka ngapvo wandru wahamba wo tsi ndo wawaruma. Izo zahawo ndo waona. Sha wo ndo wenda harumwa voti. Sisi wahe ndjume, rielewa ukaya mouvement hama nda ila, yo keshindi yakana nvuu, eka wandru kwadjadji impliqué wontsi piya. Na itsobakisha yaho wanazidjana, owahenda harumwa ze voti warumia ze mali, ha usikitifu, kwadjakubali, warongoa. Eza kaudjiri zidjiri, Muslimu hende hafumwa, Mngu na mrehemu, Mngu yadjaaliye eka kadjafa bure. Sabu pvanu maître, mana ngaruma welera pvabakisha dakika 10. Maître, pvanu owandru walo pvondze, na baadhwi ya mashababi hunu, pvanu wo kwatsuona wandru wahenda na watsuhenda, naam, wehe tsukanye mapoliticiens wa Komori. Harumwa yentsi inu mwano na Azali. Nyi nde maadui wahe ntsi inu, ba tsi nde maraya, hoka mwambiya wende harumwa utsaguzi wende. Naam. Heni mwawamba wafanye ngwazifanyao. Wadjubo pareni kwadjombisiwa. Makandida wamba weshindwa, ngwadjo wana kwana ukubali. Naam. Owatsuhenda wamba uka kazina urewa, bahi zidje, wamba uka wandru wabohwa. Ani watriya kangadzimo kaya, ro wahenda, ro watsuhenda, wanu nde maadui wahe ntsi, karitsina uaminifu na mapoliticiens tsena. Apvo eka watsanganyiwa te isimu aho yo uheya, Sufu Mohamed Bwana, Mwinyi Baraka, ani le kanga ndilo dzima, ba hata mi urongoa pvanu. Naam. Otsotilwa kanga dzima. Hudjwandza welezedje, e confiance ikawe maraya, wesa twama, na nyi mafanya siasa. Babda, e mwezi 9, eka ntsoshela na yaho mwezi wa janvier 2024. Rika ridja pvanu, ye mwezi 4 hau mwezi 5, rifanya déclaration ka ngaridjo siha Moroni ye mwezi 9. Basi, ye mwezi 9 iyo, harumwa saa 12:30 zahe mwezi 8, rionana, rikubaliana ya uka nge ladhimu nidje pvanu. Ndje nifanye déclaration nambiye Wakomori uka, enga rendo rase Moroni, enda pva. Tsiroha, opvanu raka rakawonana, ligari lifusa. Tsitabiha uhundra pvahanu pvofanyo mpira. Sha tsihupara. Ya namna hiyo. Tsihwambiya uka tsifusa, opvahanu nahundra nifanyo mpira, ndo pva Mahamudu Swadiki. Na pvanu, iladhimu nidje nifanye déclaration, tsiparwa pvanu apvasa tsambilwa ukaya, ngariziyao karitsusiha Moroni, pvangu tsamba ntsina ufanye déclaration, uka karitsusiha Moroni. Hauka, izo rawafikiana ndo uka ngamdjo pvanu, ndje nambe ngarisa Moroni le 9, ngaridjo hondrana pvahanu fulani. Hondziani pvo naparwa tsambilwa uka, finalement rikubali riziye. Ngo wendo Ntsudjini sha ngo ndo wambe uka o msiho Moroni wahe mwezi 9, karitsusiha. Huhara. Tsamba ntsina hudja nifanye déclaration iyo. Mishahidi. Ha usikitifu le gari lifusa ho ndziani, ndjadjuwa na hadja pvanu namba ngarisiha pvanu fulani. Mimi, sitambiha, sha owandru warenge décision. Yapvo pva ukadjerenga halagha. Parce que wo pva wahundrana na maelezo ya ukaya ngamriske wo mwende mwa ulwaya. Uko kapvatsu nafasi ya. Eza djiri hindri. Huono ka harumwa daula ya kamili. Wandru wamba wadjoka usa Moroni, o wandru wasiha wadje wariuwe, watrilwa makagulu mdru atsidjodjoka ula fulani. Yapvo mwono hama, o warenge décision wamba ritsende, baisha tsikatsi haraya, sha mwono hama wafanya ndro, parce que eka riende, rika sababu Wakomori wafumwa. Ni wandru ritsodjuwa wala ndopvi na ndopvi. Yapvo ritsofanya. Ilo tsi swala djangu, ani, inu daula yarende ha état terroriste, eka leo ze forces zahe Komori leo. Ngazendo zapangwa namna ya huo wana wa Komori, wawauwe hidzani, ani, wanu waulwao hunu lebe alaba pale na wala, na Feswali na wala wa Mvuvuni. Aiman. Aiman. Wende waulwaya, kapvatsi mdru yadjuwe pvane ya uwa ndopvi ndopvi. Halafu ngaridjao rambe ngarisa Moroni, wende watrilwa makagulu. Wadje wariuwe, na mafoto ya malideri wariwenzao. Yapvo entsi idjo keihundrwa, idjo keilatsa. Leo, makati yanu rilo nayo, wandru wa Guinée Conakry, ngwao harumwa procès yahe affaire yahe le 28 septembre 2009. Yeba hunu ridjuwa mba ndi. Eka eza djiri Mngu atsodjela zihukumulwa izo tsi ntsashi. Donc, wamfikiri hama wandru warenge décision amba ritsende, abese wafanya ndro, beshe mi nde nakana ile wanayi. Sha, Wakomori, encore une fois, pvanu yentsi, badi inu yahuwa Wakomori, inu tsi ya mdru wa siasa. Mdru wa siasa, wo, ye udjuwa hakana wandru wamuaminiyo na wandru watsomuamini. Sha utsinambia ukaya, eka wandru kwatsundra mbendru wahala, kwatsundra mwenje wa uniha, kwatsundra madji wahanwa, kwatsundra, kwatsundra, kwatsundra. Utsambe ukaya pvo izo mdru wa siasa hayeshe, nde uzienshi. Ah non. Izo wazienshiyo nde maraiya. Ehe. Nge maraiya entsi yando, uko entsi yahawo. Mimi wadjodjo wake kwani voti. Tsidjodjo nike tsika waziri, d'ailleurs ndja paro kaya. Yapvo, maraiya kwatsuenshi. Ye maraiya tsi ndo ladhimu washemeze. Amada Mahamdu nge mshashi. Naam. Suala dzima lilo tadji ilo djimlise ze dakika nne zabaki. Amada Mahamudu, rifete wo Muharram mwaha wa nyumeni leo, waho mwaha wa kiislamu, usiku wa djana, wandru wafete maha 49 ya mswiba, opvanu entsi yarema, Azali katsuhisi mba Mkomori tsoka yontsi auza mredjei dingoni. Apvaha hadjarithisho wana. Harudi tsena halafu yalole he ngada juzi djumwa, apvo rele oka, ngwendo yabakishe notable, ze décision zidokano wana. Yapvo zila voti za 2024, katsuhisi mba mndru. Na hunu wandru wa siasa ngwahabilo mikontsi ya dialogue, wandru wahadisi namna ya uredjeza ze voti zila, au namna yo badili. Sha le suala ndi ndo ko wananyasi wa Ndzuwani, baadhwi yahawo mirongozi ngwerongowao, ngoneso ka nyi Wangazidja, ye faiblesse mwandzo mwifanye, woyi mne goma wa Shingazidja, uka mhisuka, eka wadwenda mahakume Ndzuwani, wende mahakume Mwali, yapvo Mngazidja, yaka candidat leo Mwinyi Baraka na Maître Mahamudu Nlobeya, ngwendo wake wandru wabaye. Yapvo wawono kaya ngwendo. Apvo kamnokana mo. Apvo ngamwendo kayiri, ridofanye scénario yinu, rishangiriye Azali reka mari mremao, no ridjihifadhwi si Wangazidja. Yo langage, pvoko ngambao ni wananyasi wa Ndzuwani, baadhwi yaha hususwani ngwao pvondze. Riko handza wewe ridjuwe fikira. Ye wewe ngwelewo kaya Azali hesani ko wana, ne kabila wo ufaume unu, ngwendo mndru mbaba wa ada na mila, mbenge mtsudje, wamziya ha dhibiti furilo nuwo, mtsudje wamba kuna udjuwa ufanye ngada, hama ndo wahu waho warini kafe na trede. Fanye zo wandru wafanyao auziye. Hauka ngudjipangwa djadwo ko marengweni, ye buliya ye mwana ye tere. Voilà, ye pve djuba. Yapvo wakati yo hesa pange mwana. Eba Maître Mahamudu wa mwesho lo kalima wa parola mba CRTV, wamba ukaya kutsi radhi urendwa shariyo djo rumwa wene mwana haho. Naam. Yo aibu bo wawe dju, eka hufwa sibabu nde entsi, no wana haho watsengwa wantsenge ya urenga ntsi, Kuno kubali wenda harumwa ufaume. Yo makati ya hala, wakati yaka uruma Sambi. Naam. Leo ngowono ufaume, uka Sambi karidjone mdrumshe yandjia, karidjona mwana yandjia. Naam. Wana ngo tranquille. Leo wo yapvenua. Ro wananyashe, ro wana, re mdrumshe, re fami, ro mdji, hawatria harumwa e système. Hata mbaza ze parti. Le jeshi ngwawo ndaye, mahakama ngwawo ndaye, baadhwi ya madhwamana wa dini, baadhwi ya madhwamana wa mila, mdru ngono wo ufaume uwo, eba lila djilaho kalidjadja. Enga mtwaliyao stratégie ndrini, au izo wadjwandza wambe ufanye constat, harumwa ze ndrongoo zinu wadjopveha message wa Komori, hususwan, nde maha 49, rendo harumwa utawalifu wa kikolo, wa mkomori hama ndasi, na ufaume, ikao zinu rido zisho wakati msafu mwa fefumu. Ebe hatwaru yo na wendrini, ebe yabakisha kati mdru mwenyi, udjofanya constat ndrini, ulaho wa Komori, Ahmada Mahamudu, wa Mrumbaba. Yabakisha bo Abdallah nge mdru mwenyi sha encore une fois ngodjo niruhusu, nambe hukaya haini zirihundrao, sisi wa Komori. Zinu labda, bese ndizo ratuma. Hasibabu hindrini, hasibabu ya ukaya rika ushemeza, arihamba. Sisi leo, rambao si wandru wa siasa, kapvatsi événement ndzima pvanu, yapvira, ila rika huishemeza. Ba hata wewe, no wo uzamba nkado zindji. Si wa Komori, karidja kubali ralamwa. Mwengoni mwe wo usikitifu, mwengoni mwe le shanga lahundra yentsi. Ndapvo pvoko leo ngodjo hundra wanashe wangu, mimi, amina maha 54 pvanu riliwa. Ngodjo hundra wanashe wangu, waroha université. Pvoko enge kamera inu izilwa, wadjo hamba, ah, pvanu ze ndrongoo zinga zendo nayi. Sha ngodjo hundra wapvale koti la bile, ha hindri, hari pvala mdru nge harumwa stage, hau pvala mdru mba hazi. Katsutsaha, yaona ukaya harumwa ntsi, itsahao idjidjenge, itsahao ibasauhe, wandru kwarumwe namna inu. Yezi kerumwa kifami. Yezi kerumwa kimdji. Yezi kerumwa kidaho. Yezi yo urumwa kidaula kintsi. Ngandzao, pvakaye wandru wa Ndzuwani, madama ngasi harumwa zisiwa, pvakaye wandru wa Mwali, pvakaye wandru wa Ngazidja, halafu yezi, yo kedorenga wedzi, wapvenuha ye watukuza. Wawe place yahawe ihaho prison. Eka yezi, idja daraja ukaya nge pvamao wedzi. Yapvo, ketsutsaha ibasauwe yentsi izo ndrabo, izo riwonao pvanu. Athumani Azali, no wandru wahahe, kwatsutsaha ye Komori yende pvahanu. Parce que zenyi shahidi ngizo zindji. Iba journaliste wafanyo hazi lawe nawo, wazamba nkado zindji. Watowa nyi shahidi zindji. Kapvadja paro ufanyishiha mba urongozi. Ambe se ngwanilindao mimi, nadjulo kami opposant na Bwatsibi. Nge pvende pvabulwa enquête. Yebe, emi mamdjo Bwatsibi ndahu. Ndeka ngamina client, yadja nikara alishimiza hahe nzi zingare zifanye hazi, iyo no akena tama uke mdru tsi ndami. Kwana uparo ambilo ka mimi tsihibe mapesa he client. Iladhimu wangale uwedzi walo harumwa ye sirikali, wawahundriye dalao, na ngwawatukuzao kwatsu wafunga. Sha hauredjei harumwa le suala laho ukaya, e maha 49 ho uhuru. Maha 49 ho uhuru maskini. Idja kahu. Haukaya. Hwisha juzi ripviaziwa baba trilwa pare yakahwenda Fumbuni. Fumbuni. Mi ntsudjuwa eka le trilwa ni msafumu. Hau eka trilwa ni emblo. Sha i muhimu ndo ukaya. Kapvatsi village ndzima yahe pare ya roha pvwa Biscay. Na ndiso ipvira mimi, tsa ndiso enda hula. Rangu 84, 85. 1984, 1985, amfikiri hama. Kapvatsi village ndzima yakapvire pare ntsu iyo, ya dévielwa. Kapvatsi. Kapvatsi. Itsodunga, ye namna yakaya. Hata idje waswili Fumbuni. Ehe. Yapvo leo mndru ngudjifahari ya uka hata ze pare dje. Na apvo eka wende Fumbuni, kuna ka usubuti uhe nyuma dzaha mvumbari. Kuna hamba ngoso banda madji la domba ilo kafa. Kuna hamba ngondo nyuma milima, iho pvakamba pare yatrilwa no Warabu iho yo ambuha pia. Eka hudja hupviri Ntsudjini pvanu, huhaza usamba Mbondoni, urenge pare hata uhende Bahani, hwamba ngotsaho hwende Washili, ayo adhaban alima. Eka hwende Mitsamihuli mdjini, hwamba ngwendo dahupvini Membwambwani, hata udje waswili Pvwani, hata waswili Mbeni, iho kafa bo liwali. Ntsuvumbuwe midji mindrwadjina ilo harumwa emabavu iyo yakana pare, rilo na maha mengo, kapvatsi pvahanu pvalomba urongozi. Ehe, ngawe na population, hayini mdru ulo hunu, ulo namna gari, ngutsi ngwenda mbio kaze mba tartibu, yo ndwenda Vuvuni, erenga mba madji yedje huza, hauka ngudjo shinda yeshe mba madji yo. Sha Moroni, kutsubula robinet wayundra madji. Tsikana abonnement ya madji ula hangu wa Abdala. Ambe se inu maha 12 tsi résilier. Hauka ntsodo nane lipve madjana mangapvi yahe compteur. Ndja paro lipviswa hata metra ndzima madji. Tsifanye sima, mbaba mdrumshe hangu yashiwaha. Yashifanya apvo, tsifanya. Miada tsihulu madji tsitriya tsirumo dahoni. Bahi tsepve, hauka? E facture. E facture iyo ikantsi apvo. Hayini mwezi le narengwa madjana mangapvi. Ngaone compteur. Hayi, inu compteur mtsoni katamba madjina hano. Sawa no mwenje wa mdru alipvo pe. Sawa no mwenje. Donc, yentsi, izidi urema pvontsi, rangu ye 2016, Assoumani Azali yaredjei pvanu, yahadja yarume ntsi inu, haigozisha nvuu, ya imposer wana hahe, ya imposer omdji wahahe, ya imposer famille yahahe, ya imposer heni mwandzani wahe, ili yadjuwe yabaki. Hayini mdru tsi harumwa e cercle iyo, yafanya nizo mfanya ze complot, pvapangwa ndrongoo no mdru yafungwa. Basi, apvo nge, zo ruwamba Mnyezi Mungu. Uyi, urenda nayi, kazi yenshi. Bala mwamba izo mze Bundi Kudjunde yazamba. Urenda nayi, kazi yenshi. Na wo muhima, wanu wamdunga dingoni, yamono hama ngwadjoka waira na mbaba hawo. Wo ndo muhima umdziro. O wana. O wana. Mana eka mbaba ye muyi, ye mwana ye unaswihi mbaba. Tindi mbe ya hale tso lise mwana. Lise mwana. Sha mwandzo nihonese ukaya. Yo ukiri harumwa mbeu mbi pvaroha mmeya mwema. Basi o mmeya, wo henda ulekeze mbeu uirekebisha. Sha eka leo, woyi urengo utsaha arenge ze dhwamana za mbabahe, ngudjo yake muyi, yake wa peu raha na mbabahe. Yeka ye mhuu wahe urengo le jeshi, nguvumbulwa nayi na upeu na urenda nayi raha na mbabahe. Yapvo Wakomori ngwalindao hindri? Eka juzi ye tribunal. Djana. Eba, juzi, la juzi, djana le ntsu ya pvili. Ha, e tribunal. Eba maudu ngaridjo wona hindri? Eza zora ndjesha uke opposition wavumbulwa. Mbese yo ne maurongozi ya handani ya djiri. Nyinyi opposition nyi tsi nde mwafanya tribunal. Ye sisi ripviri iho. Pvanu heni ndrongo zadjiri ula ndo opposition. Yo nde mani hamba ukaya. Yo nde mani hamba ukaya. E sisi ripviri iho. Sisi karidja pvira. Pvanu, ye fête ya indépendance, risoka ni yo malahoni hatru. Tsi mpaka rende pvala. Parce que ngari aminio ukaya, hohenda harumwa tengwe, wende wengariye wandru, ngandzo ike wo wandru watsahao wahuone, pvaho utsaho waone. Mimi leo, ntsuona za barini na djunde pvanu pvasumana Azali yaliyo. Non, non. Ndjadjuhenda. Wala ye titre ya djininkao ya uraisi, iyo ndjapare ikubali. Pakada pva hauka, kutsukubali. Non, mimi ngamlekezo ka raisi wa ntsi, uwo ngandzo ike hatsaulwa ne maraya wahe ntsi. Tsi ushamfu wa ukaya, ngawe na mapesa, ngawe na jeshi, ngawe na nvuu. Non, non. Raisi wa ntsi, uwo ye urumilwa, ye utsaulwa ne ntsi. Emana, emana Bassirou wa Sénégal wamstehiu, nda ukondo wamtsauwa. Emana wo yatsotsustehilwa, nda kuwa Komori kwadje mtsauwa. E message ndo ukaya ngari shukuriyao omdji hatru pvanu, ngari shukuriyao wa Komori, wadjo uka waridungu pvanu, ngari wambao Mnyezi Mungu, inshallah, yarehena muo hata maudu, rende ratimize miadi, risome ye hitma, rihane le kuno rakaziwalo ni Bashar, nami ngamumtsaho Bashar, yatsidonilinda, sha nake radhi yatowe, haini mba ushahidi yalo nayo yamba nge nayo, nake radhi yadwisisa pvanu wa Komori wewona, sha yatsidwamba, pvanu raha ntsutowa, hamba ngena zenyi shahidi, nazisise wa Komori waone. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Shukran. Marahaba mendji, Ahmada Mahamudu wa Mdrumbaba, Maître, hauka kudja pvanu hele suala la Bashar Kwan, zaidi ya ilera na dakika 9, ha zaidi ya wandru 1140 uheya, wakaudunga elera ndenu inu, e surprise yao. Sha upveha pvanu ndo udja uonese Bashar Kwan uka, wendo wasome hitima baha ukaza ndrabo uka, hwende Dar es Salaam, wene Yusuf Mohamed Bwana, mwende mrenge mali, mhuzu Sambi, ili mtsende harumwa voti bwa maba mdjwenda mwamlibere yao mfanye ndrongo za coup d'État, umsisa ndro pareni, e mapesa ayo mrenge muyarende tumo, na mabalozi mendji ngamzifanyao. Mbenge wa udhukuru, wena fahamisha leso ala fahamilo la, sha uka udja pvanu kihaho. Ebe ngo kodja pvanu djo hane he sheo shahaho, no binadamu waho, kunodjo kana mo ukazwa ndrongo hama nde namna iyo, ngwe miso hitima, maudu wa dhuhuri, hausoma uhane she trendwa isho, e mwinyi ukaza le panda ilo, eka zo kweli, Mnyezi Mngu aswarifu, eka zo ndrabo, Mnyezi Mngu aswarifu. Na wautsaha, Bashar uka towa ze alama za preuve ulo nizo, utsiziyehe batsa mitsidja, na mbenge wende wesoma tsidjo dja ntre buhuri fatsuze, pvo wamba mimi ndo ndje nisome. Eka kudja zamba ntsodjo soma fatsuze pvo wamba ndje nisome. Ilo ndo djawabu wakaunika, Bashar Kwan ka ngo hano maha mfukare, ya Sambi, tsi balozi, tsi fami, tsi mndru wa siasa, tsi nde djanibu, kapvatsi pvahanu wa paro vumba ye isimu ya Sambi hau humnika mali. Eka Sambi hauruma mwandzani wahe wende wamweshelezo ka ambu ngundrwa ni tabu, sha ndrongo za urenga mali, hatowana, ze ndrongo izo ngo dhibitisho ka, kudja paro zifanya, ko yadjo ambo dunga na mndru. Na kudja paro dungana ne Yusuf Mohamed Bwana, hwenda Dar es Salaam. Tsi ba, kudja paro enda iho rarangu watsu mpetse, yamba apvaha Dar es Salaam, ba hidjeke humhelela ndziani. Iyo alama ya uka, hukazwa ndrabo, na zindrabo. Na otsaho kapvatsi ke mndru djo kayontsi, hauziya ye hitima iyo, ba kuna uziya, lazima udjihaniye, udjihose sheo shaho, hauka eka wandru wadjiwadaza, yo affaire haho, sha wewe kuna udjo pvatse mihono. Rundru shabaha, rihuzisa masuala yahusu ye djuwa, nizihuziwonesa pvanu, ne suala yahusu Azali no mfaume. Yeno wana, benge karidja ndjiya masuala mendji oka indépendance, ngaridjo hupara pvo hari pvanu, ridje rifanye constat ya maha 49, karidja huzisa le suala lahe dialogue, karidja huzisa le suala lahusu e madéputé, ya uka nga wandru wananyuho wahabilio kana rende tsena, harumwa e madéputé ni mrende candidat, rikusudi ritsihuzise. Hauka isho epande ndro adjibu, ko karitswandza rehanye, djabu ya kaleo, risana ritsidjibu ze commentaire. Pvala Mahamudu ende Farantsa, ne Yusuf Mohamed Bwana wende warenge mali, wafanyao, wafanyao. Rikusudi yayo, ritsirehanye débat ya upveha pvanu ne djuwa. Ebe nge, marahaba mendji, Ahmada Mahamudu, maître wa mndru mbaba, ngarishukuriyao, ngarombo Mnyezi Mungu, ze ndrongo zinzike hawa amani na usalama, apvo kwambo watrangazadji, ya uka idjo ndra nafasi, nende shomoni maudu saa 6, baada swala dhuhuri, wende wake mazahidi, harumwa ye hitima iyo, waishiye ne mirongozi yaho hahwe hantsi ushahidi. Ngwadjo hunsamihe djanibu ya djuwa, pvo na uparisa pvanu na husa masuala, ili watsidjo zirengo mani. Na mi tsirenge ahadi pvanu ka relawa pvanu, ngamdjo ukaziza preuve, mshindzi tsi ndo ka ndrongo ambao, ya ukaya Sambi kana ulawa pvala, tsi mpaka Azali alawa, eka tsi nde la mtsimba, nde la mtsimbiwa. Ebe ngo wandru walo na tabiru ka Sambi ngudjo lawa pvala, yapvo na wadiwaze, daye na Archimède, ha alama zindji nilo nizo pvanu, ndjo huniko dhibitifu, hauka we dhwamana, we avocat, kuna utowa ye ressource yahangu, hauka we mndru mwaminifu radungana rangu hale, harumwa wandru waaminifu mi huwazoka, we wa mwando au wa pvili, harumwa wandru waaminifu wadjuwao e droit yahao, ne wo mkontsi wa mdungano, no ustehi o watrangazadji. Marahaba mendji, Ahmada Mahamudu, ho djuhani ya asubuhi yinu, na leo wandru wa udungu wendji kabisa, na karidja kaulinda ya asubuhi yinu, ne ze voti zapvira Farantsa walo na furaha, na no mshindwa wa Marine Le Pen, washelewa ne furaha, ndja kwamini uka ngapvo mkomori udjo shinda ya udunge, na zaidi ya wandru shihwi hata udje 800, wa udungu, apvo ngostehilwa no wa Komori, ngawe na adjila hwishilwa no wa Komori. Marahaba mendji. Shukran. Ahmada Mahamudu. Shukran. Shukran. E djamaa pia salam. Ahsant.